Komunidade aldeia Anapal, suku Molop, munisípiu Bobonaro, iha inisiativa rasik hodi dada bee moos iha sira-nia aldeia laran hodi uza ba nesesidade loroloron. Ba STL, komunidade aldeia Anapal, foin lalais ne'e, komunidade Abílio de Jesus hateten, dada bee moos ba aldeia laran inisiativa husi komunidade rasik, ne'ebé maka ajuda malu hodi tau osan hamutuk sosa ekipamentus ba bee moos. Husi inisiativa komunidade Anapal ho Anapal oan sira ne'ebé hela iha Dili ne'ebá, ne'ebé ho inisiativa rasik halo tanke ida-ne'e. Ida-ne'e, hetan fundus ne'e husi komunidade Anapal oan sira? Sin, husi komunidade Anapal oan sira. Ne'ebé? Oh, ne'e totál montante osan 3 mil hanesan ne'e. Kada família ida hatama kontribui osan hamutuk hira? Iha ne'e totál xefe de família 30 e tal hanesan ne'e. I balu la inklui. Kada 30 e tal ne'e, kada xefe de família 35 dólar. Iha Dili mak tuir be, tuir informasaun ne'e kada uma lisan 100 dólar. Nia dehan atividade dada bee moos ne'e hetan ajuda husi aldeia Anapal oan sira ne'ebé mak hela iha Dili no servisu iha rai-liur, kada família hatama osan dólar 35. Iha fatin hanesan xefe suku Molop, Manuel de Jesus dehan, hanesan xefe sente orgullu no kontente, tanba komunidade rasik iha inisiativa dada rasik bee moos. Ne'ebé ha'u iha parte ida ha'u mós kontente duni ba sira-nia inisiativa sira-ne'e ne'e. Tanba tuir loos, buat sira-ne'e ne'e tuir loos ne'e ha'u maka bele atu husu ba iha leten para atu hatún mai iha kraik. Maibé sira rasik ho sira-nia inisiativa i halibur malu, kontribui ba malu, depois konsege konstrui duni bee moos, dada bee moos i halo tanke, ho buat sira-ne'e hotu, ha'u hanoin, hola parte iha ha'u-nia knaar ne'e, hakmaan tebes ha'u-nia esforsu. Xefe suku dehan, aleinde dada bee moos, inisiativa seluk ne'ebé komunidade sira hala'o mak kria dezenvolvimentu rasik iha suku no aldeia laran, hanesan parte ida ajuda governu. Husi munisípiu Bobonaro, Orlando Pereira, STL News.